Kum 2000 le kum 25 zarh donghnak tiang him tein dam tein a kan phaktertu kan Pathian hmasa bik ah min thangṭha ko seh. Bawipa thluachuah hi pumpak chungkhar Khrihfabu nih kum 2000 le kum 25 chungah tampi rel ding Bawipa nih a kan pek i a sunglawi tuk hringhran. Cu lakah thawngṭha kan chim hlan te ah Khrihfabu nih Pathian thluachuah kan hmuhmi te kha tawi tein kan vun langhter lai i kan vun tarmi hna khi nizan tihni te i kan mission field i Christmas an tuahnak in minung pathum Bawipa nih a thlenmi hna a si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Kan dihlak pei beng hna usih. Khrihfabu hi zeitik ah dah a thih tiah cun thawngṭha a chim ti lo tikah a thi. Doh a hau lo, hrem a hau lo, biatak a um ti lo ahcun Khrihfabu cu amah tein a thi. Cucaah nihin ah Khrihfabu a nung maw nung lo tiah kan i tahnak cu thawngṭha kan chim maw chim lo, mission rian kan ṭuan maw ṭuan lo, biatak kan dirpi maw dirpi lo ti hi Khrihfabu a ṭhan le ṭhan lo kan i tahnak a si. Cucaah Bawipa nih a kan zaangfah i BBC Khrihfabu zong atu kum chungah missionary minung 33 Bawipa nih a kan pek i cu chungin Pathian nih a hman hna tikah minung 43 kum 2000 le kum 25 chungah Bawipa nih Jesuh Khrih cu ka khamhtu le ka Bawipa a si tiah a cohlangmi ah Bawipa nih a kan pek caah kan Pathian min thangṭha ko seh. Hi vialte a tuahtu hi kan Pathian a si. Minung nih hin i thlen khawh a si lo, thlen duh zongah i thlen khawh a si lo i thleng hna seh ti kan duh zong kanmah nih thlennak nawl kan ngei lo. Bawipa Pathian a tuahmi si kan Pathian min thangṭha ko seh. Billy Graham nih a chimmi cu zeidah si ti si ahcun Thlapa cungah khin Neil Armstrong le hawi le pawl thlapa cungah an kai ti ahcun vawleipi hi kan khuaruah har dih te. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih thisen thawngin misual pa kha vancung ah a kai ti ahcun kan zeihmanh a poi lo te. Zeicahtiah Satan nih hin zeidah biapi a si, zeidah biapi lo a si ti hi hngal kho lo lakin zumtu hi a kan tuah tawnmi a si i vawleicung kan nun chungah khuaruahhar bikmi cu zeidah a si ti si ahcun misual pa, miṭhalo pa, ṭhatnak pakhat te hmanh a tuah bal lomi pa kha Jesuh Khrih thawngin van a kai lai dingmi kha vawleicung khuaruahhar lakah khuaruahhar bik si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Hi Khrihfabu hi Bawipa nih a sunparnak caah hmang chin selaw thawngṭha karh tuah hin Bawipa nih khuaruahhar in hmang chin ko seh ti kha lawmhnak bia tawi tein vun chim ka duh. Nihin ni tiangah hin minung 33 nih chungkhar 33 nih mission field rian ṭuanmi hna missionary caah tiah a pechantu nan si. Nan chungkhar Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Kum 2000 le kum 26 in minung pakhat an vun i chap i minung 14 kan si cang i zeitluk in dah thawngṭha karhnak kongah hin biatak nan thlak i zeitluk in dah biapi nan chiah ti hi ka hmuh tikah hin kan hmuh tikah hin kan i lawm tuk ti kha lawmhnak bia vun chim lengmang ka duhmi si. Cu vial cu siseh law nihin ah kan dihlak te i ruah ding in kaa thimmi cu thuhmi rothil timi kha si lai i ka hin the parable of the hidden treasure ti si i zei ruangah dah mirang ca he ka telh lengmang ti si ahcun hi kha kan fale Sunday school in a rak i ṭhialmi tete an tam tikah kan chimmi hi a dihlak an fiang lo i kan ṭialmi tete tal kha zei kong dah an chim ti kha fiang hna seh ti ka duh caah khan kan thiam ruangah si loin mirang ca tete kha ka vun telh pahnak a si ti te zong kha kan vun fiannak dingah mah te kha vun chim ṭhan ka duhmi si. Hmasa bik ah kan dihlak te thuhmi rothil timi cu khoika dah um ti si ahcun Matthai a ngan 33 a hme 44 caang khat te kha si. Mah te kha zaangfahnak tein a tawi te si tlang khat tlang hnih a si caah khan kan ṭhut bu tein vun rel hna usih tiah ka vun in sawm hna. One, two, three. Vancung pennak cu lo chung i thuhmi rothil bantuk a si. Mi pakhat nih aa va hmuh sual tikah a khuh ta ṭhan tawn. A lung aa lawm tuk caah a ngeihmi thil vialte kha a zuar hnu a va kal ṭhan i a lo ning in a va cawk tiah a ti. Hihi kan Bawipa Jesuh Khrih nih bianabia a chimmi lakah a tawi bikmi bianabia a cawnpiakmi hna a si. BTA degree laknak ding ca thesis cauk chuah a hauh caah BTA degree ka lak rak laknak ca i cauk ka ṭialmi cu The Parables of the Kingdom of God in Matthew ti si. Mathai cauk chungah vancung pennak Jesuh Khrih nih vancung pennak kong kha bianabia hmangin a cawnpiaknak hna kong kha cauk in ka rak chuahmi a si. Cu lio ah cun sianginn kai kan si tikah cu cauk chuahnak ding ah cun reference book cauk hi tampi kan i khawm. Zei cauk dah ṭha bik kam hman lai tiah kan vun khawmh i sayate zong nih cauk a tlawm bik ah uk 20 le uk nga tal uk 30 tal ti si. Cu vialte cu kan khawmh kan khawmh i kan rel i cauk pakhat ah kan vun ṭial i kan vun chuah i lung hi a hmui kho taktak. Keimah tawkte cun a ṭha bik in ṭha taktak in ka ṭial. Asinain a poimi cu zeidah si ti si ahcun ka ṭialmi hi ka chungah um lomi si. A ṭha tuk in cauk ka ṭial ko na tein kha thuhmi ro kong zong kha ka ṭial ko na tein ka chungah hin thuhmi ro ka rak co lo caah hnangamnak taktak ka ra ngei lo, lawmhnak taktak ka ngei lo, ka thi tik khoika ka kal lai ti zong hi ka rak hngal lo i cauk dawh tuk in ka chuah ko na tein keimah ka chungah cun pakpalawng a si. Zeidah chim ka duh ti si ahcun Baibal ca hi a kong hi Jesuh Khrih kong zong hi ṭha taktak dawh taktak in chim khawh a si. Cauk zong in ṭial khawh a si. Pathian kan biakmi hi pungsan ciah taktak in soi awk um lo tein biak khawh a si nain kan chungah thuhmi ro ngei lo khawh a si. Cu bantuk kan si lonak ding caah nihin ah hin hi kan chim lai dingmi bia hi thlacamnak te he Thlarau Thianghlim sawm bu tein ngaih dingin hmasa bik ah vun in sawm ka duhmi hna si. Thawngṭha cauk gospel pali, thawngṭha cauk pali an um i cu chungah cun vancung pennak kong a ṭialmi cu Matthai hi a si. Matthai nih hin a ṭial hna i bianabia parable timi bianabia hi 38 hrawng a ṭial. Cu 38 a ṭialmi chungin thuhmi rothil hi a ṭialmi vialte lakah a tawi bikmi a si. Anih cu zoh u law caang khat te bak a si. Caang khat te ah a dong, a dih. Asinain hi caang khat ah hin a tling dih i a ṭha kho taktak. A pahnihnak ah a hun changtu cu a tanglei i lungvar bianabia a si. Anih kha cu verse 2 caang 2 a si i a catlang khan cun tlang hnih two sentence lawng te kha si ve ko. Jesuh Khrih nih hin tahchunhnak bianabia a chimmi hi an theih bal lomi, a chim bal lo i an theih ciami lawng te kha chim. Atu zong ah hin Matthai nih hin vancung pennak kong a vun chim tikah hin Matthai nih hin vancung pennak kong a chimnak a ruang a um. Zeicah kan ti si ahcun Matthai hi Judah mi a si caah Anih nih hi Matthai cauk a ṭial tikah khin aho sinah dah hi cauk hi hi ka ṭialmi hi aho nih dah rel hna seh, aho sin dah ka ṭial lai tiah a tinh ti si ahcun Judah mi hna sinah khan hi ka tinhmi ka cauk ṭialmi va phan seh law rel hna seh law Jesuh Khrih kong ka ṭialmi hi Jesuh Khrih hi aho set a si ti kha fiang hna seh ti a duh caah Cu a ṭialmi Matthai cauk hi Judah mi hna rel dingah a ṭialmi a si. Judah mi hna nih zeidah biapi bik an chia ti si ahcun annih cu kannih Judah mi hi siangpahrang Messiah uktu kan. kan ngei. Cu kan uktu cu David hrinsor in a chuak te lai ti kha an rak bawhmi a si. An rak bawh zungzalmi a si caah Matthai zong nih aa thawh i a cauk a ṭialmi cu zeitindah si? Jesuh Khrih atu i nihin i nan dohmi vailam cungah nan thahmi hi kan rak hngah lengmangmi Messiah a kan uktu ding, a kan pentu ding, kan siangpahrang fawh a si cu ti kha an hngalh khawhnak dingah hi vialte Jesuh Khrih kong Matthai cauk a ṭial i a kuatmi hna a si. Cucaah cun a ca a ṭial tikah khan anih cu a symbol cu chiandeih a si. Laimi nih kan symbol cu vakok a si. Cu bantukin Matthai a symbol cu chiandeih si, a sullam cu zeidah si ti si ahcun siangpahrang uktu a kan uktu a si. Saram vialte a uktu hna an bawi cu chiandeih a si bantukin hi Messiah hi a kan uktu siangpahrang a si ti duhnak caah chiandeih kha hmelchunhnak ah an hmanmi a si. I amah lawnglawng nih pennak kong hi ṭha tein a ṭial. Cucaah cun Matthai cauk rel u law Matthai a ngan pakhat bakin zeidah nan hmuh lai ti cun Adam in a vun thawk lai cucu a hrin a hrin a hrin a hrin a hrin a hrin i cu hrinsor an si ti lai a donghnak ah Jesuh Khrih Joseph tiang kha a vun i peh lai. Hrinsornak kong bak kha a vun ṭial lai. Zeicahtiah uk, uktu kong kha ṭial a duh caah khan si. Zeicahtiah Judah mi hna nih hi an Messiah hi khoikan dah a ra ding a si tiah an dihlak nih lungtling tein an zumh ti si ahcun David hrinsor in a ra lai. Messiah kan hngahmi kan siangpahrang a kan uktu ding pa hi midang ci ruang a si lai lo. David hrinsor in David ci ruang in a ra hrinmi a si lai ti kha zakhat zakhat an zumh bak caah Matthai nih a ngan pakhat a vun ṭial bak khan Jesuh Khrih cu David ci ruang in a ra ko dakaw ti kha fianter a duh caah an pa a fa cu cu si a fa cu cu si a fa cu cu tiah kan rel huam lomi min vialte a vun ṭialnak kha zei ruang dah si ti si ahcun Jesuh Khrih Messiah kan hngahmi hi David hrinsor in a si lai nan ti bantukin amah hi dah ko si ku ti kha fiang hna seh ti a duh tuk ca khan min vialte kha vun channak kha si. Ca Bible hi a sawsawh in ṭialmi pakhat hmanh a um lo. Deh khat te zong cun question mark a si zongah, min a si zongah, khua a si zongah, lam a si zongah zei paoh te hi sullam ngei tein Thiang Thlarau bawmhnak thawngin an ṭialmi a si ti kha hmasa bik ah vun fianter ka duhmi hna si. David hrinsor in hi siangpahrang a chuak lai ti kha Judah mi vialte nih an fian dih caah voikhat cu mitcaw pa a chuahkan mitcaw pa mitcaw Bartimu a um. A mit a cawt tikah cun a pawngkam ah mibu khan rak rai a ze tu hi na pawng in pei Jesuh Khrih kha an lanhtak cu a ti mah le cangka te khan zeitin dah ti ti si cun a Jesuh Khrih a si le si zo lawng kha a hmu lo a ho an si zong a hmu lo naten a au mi cu aw David fapa ka cung a zaangfahnak ngei tu a ti. Jesuh Khrih kha zeitin dah au David fapa tiah ti zei a chim duhmi cu Messiah kan hngahmi pa hi amah hi si ko ti khi ka chim duhmi si cu. Kana mi zong nih khan a fa dam lonak ruangah khan zeitindah ti ve ti si ahcun aw David fapa ka zaangfah tuah. Kana mi cu Judah mi an si lo cu an pawngkam i ummi minung hna hmanh nih Judah mi nih an hngahmi David ci ruangin a ra lai ti fiang tein an hngalh caah Kana minu hmanh nih khan David fapa ka zaangfah tuah te. Cucaah cun chim duhmi cu Jesuh Khrih hi David hrinsor in a ra lai, sorry, Messiah hi David hrinsor in a ra lai ti hi Judah mi dihlak nih an theihmi, an hngalhmi a si. Cucaah Matthai nih hin a hramthawk ah caang dal khatnak ah vun langhtermi cu zeidah si ti si ahcun Abraham in David tiang hi chan 14 a si ee a ti. David in Babylon sal a tan tiang he sal an tan tiang he chan 14 si ee ti. Se cun sal an tannak in Jesuh tiang he chan 14 a si ee ti. A dihlak a chan zeizat dah si lai? Chan 40 le chan hnih. A cu lawng man si lai a si lo. A nganhtakmi tampi an um. A tel lomi tampi an um. Zeiruang dah Mathai nih mah thengtheng ca chan 14 chan 14 chan 14 chan 40 chan chan 40 le chan hnih cu a cu thengtheng an min vialte cu a ṭial hna i a chan hi zeitindah matin 14 14 cun a ṭhen a sullam a um. Bible hi khuaruahhar taktak a si. Zeicah kan ti si ahcun David a min hi DVD tiah an ṭial e. Di Judah mi hna nih an Roman alphabet ABC ah hin number an ngeih dih hna. D cu zei dah si? 4 a si. V cu zei dah si? 6 a si. D cu zei dah si? 4 a si. Font la zeizat dah si lai ti a si ahcun 14 si. Chim duhmi cu David tinak kha si. David hi Jesuh Khrih Messiah hi David hrinsor in a rami a si ti kha fianter a duh caah chan 14, chan 14, chan 14 tiah a ṭhen hramhram mi a si. Cucaah Baibal hi sullam ngei tein ṭial dihmi a si i zeidah vun chim ka duh ti si ahcun vancung pennak kong kha tu hi kan chim lai caah pennak kong a si caah Mathai nih hi pennak kong a ṭial tikah hin a kan pentu, a kan uktu Jesuh Khrih hi David hrinsor in a rami a si ko ti kha fiang hna seh ti a duh caah Mathai a ngan pakhat kha atu bantukin an min cazin a ṭialnak si ti kha hmasa bik ah kan fian khawhnak ah vun chim ka duhmi a si. Bible cang khat ka vun rel hmanh lai. Kuat hnih Peter a ngan pakhat hme 21 zeicahtiah profet bia cu minung duhnak chung menmen in a chuakmi a si lo. Sihmanhsehlaw Pathian sinin a rami bia kha mi nih an chim tikah Thiang Thlarau nih a fial hna caah a si. An chimmi an ṭialmi vialte hi anmah duhning an ṭial menmen mi a si lo. Thiang Thlarau bawmhnak in ṭialmi a si. Bible hi cucaah cun Pathian thawchuah hnawhmi a si tiah kan tinak a si. Cucu pakhatnak te ah Bible kan rel tikah vancung pennak kong he pehtlai in Mathai nih a ṭial tikah zei ruang dah mah hi a ṭial ti kha vun langhter ka duhmi hna a si. Vancung pennak le Pathian pennak hi hika hin hmasa bik ah kan vun langhter lai i Mathai a ngan 33 he 44 ni hi ni kan tlangtar Bible caang ah khan zo law vancung pennak cu tiah a vun thok. Vancung pennak timi le Pathian pennak ti cu zeidah aa dang? Bible ca khan nan rel lai a bik in gospel pali chungah khan thawngṭha cauk pali ah khan vancung pennak asilole Pathian pennak te nan rel lengmang lai. A zeidah aa dang? Zeidah aa khat lo maw? Aa khat te mi bak a si. Aa khat mi a si. Atu i vancung pennak tiah a ṭialtu pa hi Judah mi a si. Judah mi hna nih hin Pathian hi Pathian tiah a min hmanh hi an au ngam lo. A ṭih in a ṭih, a ther in an ther. Pathian tiah auhnak nawl hmanh khi an ngei lo, a ṭih in an ṭih caah zeitin an auh ti si ahcun Abraham Pathian, Moses Pathian, sorry, Isak Pathian, Jacob Pathian ti an ti. Nawlbia zongah khan na Pathian min kha ningcang lo in va hmang hlah an ti cu. Cucaah cun hi a ṭialtu pa Judah mi a si caah anih nih biafang a hman tikah Pathian pennak ti a hmang ti lo. Anih nih a hmanmi cu zeitindah a hman ti si ahcun vancung pennak ti a hmannak kha si. Ka chim duhnak cu Bible kan rel tikah vancung pennak le Pathian pennak hi aa khatmi te a si ko ti kha vun langhter ka duhmi a si. Tahchunhnak ah Mathai atu i Judah mi sin i a ṭialmi pa Mathai nih cun Mathai ngan 33 a me 11 ah khan vancung pennak cu thlaici vorhtu bantuk a si tiah a ṭial. Vancung pennak cu thlaici vorhtu bantuk a si ti. Asinain Luke nih Judah mi a si lomi pa, Gentile mi pa Doctor Luke nih cu a ṭialmi kong cu a hun ṭial ṭhan ve tikah anih nih vancung pennak a hmang ti lo. Pathian pennak cu thlaici vorhtu bantuk a si tiah Luke a ngan 8 a hme 10 vun ṭial ve. Ka chim duhnak cu Judah mi hna nih hin Pathian hi a min an auh ngam lo caah vat Pathian ti au loin vancung ti an auh. Zeicahtiah an Pathian hi vancung ah um ko ti kha an hngalh caah vancung pennak tiah an ṭialmi a si ti kha Bible kan rel tikah Mathai kong kan chim caah a pahnihnak ah vancung pennak le Pathian pennak kha kan fiannak ding pahnihnak vun chim ka duhmi si. Jesuh Khrih nih hi bianabia kong a chim tikah hin an theih ciami an hngalh ciami. mi a chim atu lawng hi a chim lo i mah a ngan 13 chungah hin bianabia pasarih hrawng a chim cang. Vun zoh hmanh law a cunglei ah khan a ngan 13 a hme pakhat in 23 karlak ah khan a chimmi hna cu zeidah an si ti si ahcun thlaici vortu bianabia chim, belh bianabia chim, anṭamci bianabia chim, thilnu bianabia chim, cu hnuah atu i thuhmi rothil bianabia kha chimmi si. Cu hnuah tanglei ah vun peh rihmi cu lungvar bianabia, a tanglei bik ah sur bianabia. Jesuh Khrih nih hin a zei ruang ah dah a cawnpiak ah hin a bianabia thengmang cu a hman. Cu zong cu question si cu. Bible hi ruah lo ahcun na rel lai, a dih lengmang ko lai. Na ruah si ahcun ruah ding a tam tuk. Pathian bia khuaruahhar taktak a si. Minung khuaruahnak i phak khawh ding phun zong si lo. Zia Jesuh Khrih cu a bianabia thengmang cu hmang loin a dang in ta cawnpiak a ngah lo maw? Ngah ee. A sullam a um cu bianabia hmanmi he Bible ka vun rel hmanh lai. Matthai a ngan 33 me 34 in 35. Cu thil vialte cu mizapi kha a chimh hna tikah Jesuh nih cun tahchunhnak kha a hman hna. Tahchunhnak hmang loin an sinah zeihmanh a chim duh lo. Zei ruang dah a chim lo a tanglei ah 35 nak hitin a ṭial. Hiti in a chimh hna cu profet nih an rak chimmi tlinternak caah khan a si. Hlan lio ah Jesuh Khrih a chuah lainak kong a rak chimmi hna profet hna nih hin atu amah a chuah tikah cun bianabia hmangin tahchunhnak hmangin nan an chimh hna lai timi an rak chimmi profet bia tlinternak ding caah bianabia hi a hmanmi a si. Vawlei ser hram thawk in hngalh bal lomi thil cu a ka chimh hngalh bal lomi thil cu ka chimh hna lai ti hi a si. Cucaah Jesuh Khrih Messiah bak a si. Judah mi hna nih an hngahmi anmah uktu bak a si ti a fiannak pakhat pahnihnak cu zeidah si rih ti si cun tahchunhnak bianabia hmangin a cawnpiakmi hna hin a si. Zeicahtiah profet hna nih khan Messiah cu zei bantuk dah si lai tahchunhnak bianabia hmangin an chimh te hna lai an timi tlinternak ding caah bianabia hmangin a cawnpiakmi hna si cu. Bible hi pakhat hnu pakhat hi a konglam vun fian ahcun kan biakmi Pathian hi a hmaan bak a si zia hi tette ṭhoṭha tam deuh tam deuh tam deuh in hmuh tikah hin lung hi a hmui kho tuk. Jesuh Khrih hi aw hlan lio kum thong hnih lio in kum 700 lio in an rak phuanmi a kan khamhtu a si bak timi hi dakaw tette tam tuk in kan hmuh tik hin kan zumhnak hi a feh deuh cu. Bible hi thuk deuh kau deuh kan hngalh tikah hin kan zumhnak zong hi a kan hruai a fek chin chin i biatek ah hin kan dir a kan dirtertu a si ti kha vun langhter ka duhmi a si. A si ahcun hi a background te ka vun chim ta hmanh lai e. Pathian pennak kong a hun chimmi cu zeitindah vun thawk ti si ahcun a hun chimmi cu pakhat pa cu lo ah va kal vancung pennak cu lo chung i thuhmi rothil bantuk a si mi pakhat khat nih a va hmuh sual tikah a khuh ta ṭhan tawn kha mah kha vun chim ta lai e. Vancung pennak cu lo ah a va kal i thil mansung aa va hmuhmi pa he khan a tahchunh. Bianabia a chim. I mah lio chan ah hin Jesuh Khrih chan lio ah hin zeitindah rianṭuantu pawl hen um tawn ti cun a lo lemmeh kan ti lai cu an rian lay off mi pawl atu kanmah chan ah cun rianṭuan lo i lawlaw se rilcat pehnak kan ti lai cu rilcat pehnak ah khan market play timi a um i rian a ngei lomi pawl nih khan an va ṭhu i rian an va hngah. Cutikah boss pawl, tathe pawl, dum ngei pawl, lo ngei pawl, mitsur dum ngei mi pawl, dum ngei pawl nih khan an ra i market play a ṭhumi pawl, a lo lemme pawl, rian a ṭuan lomi pawl sinah khan an va kal i rianṭuantu kuli khan va kawl tawn. An va kawl tikah hin hi pa hi zoh u law lo ngeitu si lo cu. A lo ngeitu pa ta khan a kaw a va cawkmi si cu. Cucaah hi pa hi aa hmuhmi pa hi lo ngeitu zong a si lo, tathe zong a si lo, a lo lemme in a ṭhumi te santlai lo, nanmah kanmah bantuk te khi si. Cu pa te cu rianṭuan boss rian a ngeimi pawl nih khan an va kal i lo ah leithuang ding ka ngei an ti caah mah pa a ṭhumi pa lo le me ummi market play ummi pa te cu an va au i cu tikah a cu a taṭhe pa a lo ngeitu pa lo ah cun a va kal e a ti. Lei cu a vun thuang i rawl ei zong a za deuh rih lo. Mah cun lo lai hrawng a vun thuan bak ah khan zeitin dik si tlawmpal te khi thingkuang bantuk pei bantuk tlawmpal te khi a lang. A vun mu tikah eh zeidah si hnga ti a ke te khin ma ti khin a vun tuai. A vun zoh tikah aa phong hlei lo a zeidah si hnga ti a rian kha vun chiah vun zoh. A vun hua vun zoh i duhsah tein ziah E mah hi zeidah si hnga tiah khuaruah har i mah vial ah cun a vun zoh a vun zoh cu ro thil an rak thuhmi a chungah thil man sung a khat dihmi a man a tam taktakmi a man hi tah khawh lomi ro thil lawng te a kuang khat ten an chiahmi kha si cu a vun char a vun hmuh ahcun a mit hi ṭalawn kau in a vun i au lai tiah ka ruah e. A au ti cu aa tel lo naten a vun chuah tikah cun aa lawm tuk i a pawṭam le ṭam lo zong a thei ti lo, a thabat le bat lo zong a thei ti lo, rawlei a za maw za lo ti zong a thei ti lo, a rianṭuan man la kha pek lai pek lai lo kong hrim hrim a buai ti lo. Zeicahtiah a hmuhmi kha a tam tuk cang. A hmuhmi kha a tam tuk cang i aa lawm tuk i cuti cun cu rothil cu inn ah cun a ṭinpi e a ti. Nihin ah kannih kan rothil cu kan phaisa kan dollar cu khoika kan chiah, saving account ah kan chiah, checking account ah kan chiah, asilole thilri a man a ṭha deuhmi pawl cu safety deposits box ah khan bank ah khan kan chiah hna. Sihmanhsehlaw hlan lio chan ah cun kanmah atu lio bantukin ṭha tein bank account zong an ngei lo, chiahnak safety box zong an ngeih lo caah zeitindah an thil man sung kha an rak khon tawn hna ti si ahcun khua an zoh i lungpi tang te hna vawlei an cawn an chiah hna, thingkung pi tang te hna an vawlei an cawn chiah hna, cheukhat cu an lo an phum hna, cheukhat cu an inn tang an phum hna. Cuti cun thil man sung he an rak i chiahmi si. Cucaah hi pa zong hi lo ngeitu pa i a lo chungah khan mi zeimaw nih pakhat khat nih khan an rak phummi, an rak thuhmi te kha aa hmuh sual tikah ee aa hmuh sual. Che a poh lottery a poh tu chan holh in cu a vun po tikah aa lawm tuk ee a ti. Nihin ni tiangah hin vawlei chung an hmuhmi thilri vialte lakah a man a sung bik ko ti an ruahmi cu Qumran Cave Qumran Cave Scroll a si. Khattalen kan chim cun the Dead Sea Scroll a si. Cucu zeidah si ti si ahcun kum thongkhat le zakua le sawmli le kum sarih le kum thongkhat le zakua le sawmnga le kum ruk karlak ah hin Dead Sea timi rili chungah hin an rak phummi cazual a si. Thilri si lo maw? Hrukmi, aihmi phun thilhring a si lo. Cazual a si. Cu cazual cu zeidah si ti si ahcun Hebrew holh le Greek holh le Aramaic holh in an ṭialmi Bible ca a si. Cucu vawlei chungah khan an vun hmu tikah mah kha hlan lio ahcun bawlpen in ca ṭial si lo cu zeitindah ma cucu vawlei nih a vei nan ti men lai. Mah kha an catlap zong kha catlap si lo saphaw si. Saphaw cungah khan ngun hang in an ṭialmi a si cu. Cu bantuk cazual cu Bible ca cu cu chungah cun vawlei chungah cun an vun char i cucu vawlei i thil an hmuhmi lakah a sunglawi taktak in an ruahmi a si. Zeidah vun chim ka duh ti si ahcun hi pa zong hi a nunnak ah hin hi ro thil nakin a ngan deuhmi thil a um ti lo. Hi a hmuhmi ro thil nakin a ngan deuhmi thil pakhat hmanh a um ti lo. Vawlei cungah hin a ngan bikmi ro thil cu thuhmi ro thil a si. Cu ro thil cu hi pa nih aa hmuh tikah hin zeidah a ngamh cang ti si ahcun a ngeihmi vialte zong kha zuar dih. Inn a ngeih lo zong a poi lo, lo a ngeih lo zong a poi lo, hni le puan a ngeih lo zong a poi lo, ei awk din awk a ngeih lo zong ah a poi lo i hi ro thil a ngeih cang caah cu ro thil a ngeih khawhnak ding ahcun kha vialte zuar zong kha a zeihmanh ah a poi ti lo ee. A zeihmanh a poi ti lo ee ti. Zei ruangah mah mah cu biapi ti ciah cun vancung pennak kong cu cu bantuk cu si ti vancung pennak kong cu a nunnak minung kan nunnak ah hin a biapi bikmi thil a si ee. A biapi bikmi ro thil bantuk a si ee ti. Nihin ni ah hin na nunnak hin zeidah biapi bik? Cheukhat kan ca cun kan kan nunnak a biapi bikmi hi kan ngandamnak si ko. A zawmi ca le bang ahcun ngandamnak hi kan nunnak mah leng in a biapi mi thil hi zeihmanh a um lo tiah kan ti men lai. Cheukhat kan ca cun kan income a si ko, kan motor, kan inn kan lo, kan fim cawnnak a phunphun biapi kan chiah ko lai. Sihmanhsehlaw cu vialte nakin a biapi bikmi thuhmi ro thil cu zeidah a si ti si ahcun vancung pennak si. Khattalen kan chim si ahcun Pathian uknak tang i um si. Jesuh Khrih uknak tang i um si. Cucu nakin a ngan deuhmi ro thil vawlei ah a um lo ee. Hmai kum in cun rian ṭha tein ka ṭuan cang lai. Hmai kum in cun sianginn ṭha te ka lut cang lai. Hmai kum in cun exercise ṭha tein ka tuah cang lai. Eidin zong ka sum cang lai. Chiti zong ka ei tuk ti lai lo. A thau zong ka ei ti lai lo. Exercise zong ka tuah lai e. Ah, hmai kum in cun ciammazi caah hmai kum in cun ka nunnak ka life hi ka thleng lai e. Hmai kum in cun tiah saduhthahnak tampi kan ngei men lai thui kum dongh a si cang caah. Sihmanhsehlaw cu vialte cu an ṭha tuk, an ṭha dih, tuah i zuam cio u sih. Sihmanhsehlaw cu nakin a ṭha deuhmi ro thil cu Jesuh Khrih uknak tang i um si. Kan Pathian min thang hrak u seh. Jesuh Khrih umpimi, Jesuh Khrih uknak tang i um i Jesuh Khrih cu keimah ka Bawipa a si, amah nawl ngaihnak tangah hmai kum in cu ka nung cang lai ti hi dah kaw ro thil ngan bik a si cu. Cu rothil cu hi pa nih hin a vun i hmuh ee. Matthai a ngan paruk a hme 33 ah cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi deuh in ruat u law thil dang vialte zong kha pek nan si lai ee. Zeicahtiah cucu leng in a biapimi um lo ti hi Jesuh Khrih nih a chim lengmangmi a si. Pathian pennak tang i um. Jesuh Khrih pennak tang i um aa khatmi a si. Cu Jesuh Khrih nawlngeihnak tang i nawlngaite kan ummi kha Pathian bia khatelen kan cucun Pathian bia ning tein kan nunnak kar kan hlanmi tlukin a biapimi thil hi vawlei ah a um ti lo ti kha Jesuh Khrih nih khan bianabia hmangin a kan cawnpiakmi a si cu. Zei ruang ah dah Pathian pennak cu cu tlukin a man a tam ti si ahcun Cu pennak cu bawi vialte lak i bawi, siangpahrang vialte lak i siangpahrang a simi Jesuh Khrih pennak a si caah a si. Cu pennak tang i umnak in a biapi deuhmi zeihmanh a um lo. Matthai a ngan pakhat ah khan Amah Matthai nih zeitindah ṭial ti si ahcun Jesuh cu David ci ruangin a rami Israel siangpahrang a kan uktu a si lai, uktu a sinak ding kong hi a chuah hlanpi in Matthai nih khan a ṭial. Amat Biakam Hlun chung i an ṭialmi kha Matthai nih a vun ṭial. Dal hnihnak ah zeidah vun um ṭhan ti si ahcun arfi zohthiam hna nih khan Jesuh Khrih kha a vun chuah cang tikah Siangpahrang kha vun chuah cang tikah an va kal i Herod sinah khan Judah siangpahrang cu khuazei ah dah a chuah tiah an va hal. Siangpahrang a kan uktu ding hi a chuah hlan in a chuah lio in siangpahrang ti an timi si. Dal thumnak na vun kau rih a si cun zeidah um rih lai ti si ahcun a vun chuah hnuah tipil petu Johan nih zeitindah ti vancung pennak cu a nai cang caah nan sualnak kha mertak u. A nai cang hi vawlei ah tuhin nan sin a um cang hi a nai cuahmah cang hi ti. A cu hnu ah a donghnak ah amah Jesuh Khrih pumpak in Matthai ngan dal li hlei sarihnak a vun timi cu cu caan thawk cun Jesuh nih vancung pennak a nai cang caah nan sualnak kha mertak cang hna u tiah a chimh lengmang hna. A donghnak ah cun amah pumpak nih vancung pennak a nai cangnak kong kha chim. Amah hi Jesuh Khrih hi mi uktu, mi pentu, siangpahrang a si zia kha amah lila zong nih hin a donghnak ah a vun chimmi a si. Sihmanhsehlaw hika vun chim ka duhmi cu vancung pennak, Jesuh Khrih pennak kan timi cu mitin hmuh khawh a si lo. Kut in tongh khawh a si lo. Zeicahtiah cu Jesuh Khrih cu kan lakah nihin ah khua a sa ti lo. Khoi Jesuh Khrih uknak cu hmuh awk a ṭha ti lo, tongh awk a ṭha ti lo, zoh awk a ṭha ti lo. Cu Jesuh Khrih nih a timi cu bawmtu Thiang Thlarau ka Pa nih aan pek hna lai i caan dongh tiangin nan sinah ka um lai ti kan Pathian min thangṭha ko seh. Cu uknak cu caan dongh tiang kan sinah a kan uktu ding a si. Cu uknak cu kan Khrihfabu zongah a um. Kan chungkhar zongah um. Na pumpak chung zongah um. Zumtu kan dihlak kan chungah hin cu Khrih Thlarau uknak cu kan ngei dih. Kan ngei dih. Jesuh Khrih nih hiti hin a chim. Johan ngan pathum me pathum chungah Jesuh nih cun biatak tein kan chim. Ahohmanh Khrih, ahohmanh hrin ṭhan a si lo ahcun Pathian pennak kha a hmu kho lai lo a ti. Vancung pen co a si lo dak hmuh dak si cu. Vancung pennak cu hrin ṭhan a si hmasat lo cun ahohmanh nih khan Pathian pennak hi a hmu kho lai lo a ti. Cucaah cun Pathian pennak kha kan hmuh khawhnak ding, kan teh khawhnak ding, kanmah hi a pennak tang kan um khawhnak ding cun zeidah hau? Hrin ṭhan a hau, hrin hnihnak a hau, cunglei thlarau in hrin hmasat a hau. Cu lawngah amah pennak tangah kan um kho lai i amah hi kan bawi ah kan i serh khawh lai. Hrin ṭhannak loin vancung pennak hi hmuh khawh a si lo. Vawlei mi nih hin an hmu kho lo. Luka ngan hlei sariam he 21 chungah zeitin na Luk nih hei pe ṭhan rih? Ahohmanh nih a zohhmanh hika ah a um hi khika ah a um khi an ti kho lo, zeicahtiah Pathian pennak cu nan chungah pei a um cu, tiah a ti. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Nihin ni kan chim lengmang mi Old Testament Bible Biakam Hlun chung i Pathian pennak, cu hnu ah Fapa chan i Fapa pennak, atu ah Thiang Thlarau, Khrih Thlarau kan chungah ummi hi nihin ah cun mit hmuh a si ti lo i kan chungah Thiang Thlarau in uktu kan ngei cang. Cu uknak tang i um cu thuhmi ro aa hmuhmi an si ee. Nihin ni na hrin ṭhan lo ah si ahcun cu thuhmi ro cu na ngei rih lo tinak si. Na co rih lo tinak si. Cucaah cun cu thuhmi ro a ngeimi hna cu an nunnak hin cu nakin a biapimi zeihmanh a um lo. Cucu kan chungah um ti kha Paul nih fiang tuk in a hngalh caah Galatia ngan pahnih a me pakul chungah cucaah a nungmi cu keimah ka si ti lo ee. Ka chung i a ummi Khrih tu hi a si. Atu i ka nunmi hi tu i ka nun mi minung hi a ka dawi ka ca i a nunnak a pemi Pathian Fapa zumhnak thawngin ka nung ee. Ka chungah ummi hi keimah ka si ti lo i Khrih a si ee. A sunglawi taktak. PhD he PhD kum 20 zong ka cawng ko seh. Doctor he phun hra zong kan benh ko hna seh. Kan thi hlan tiang zong Bible study tuah ko sih. Galatia ngan pahnih a hme pakul kan pemh hlan lo cu zumtu kan si kho lo. Zeicahtiah kannih nannih cu zeidah si? Pathian nih hin a fa kan si hmelchunhnak ah zeidah kan pek? A fa kan sinak ah Khrih Thlarau kha kan chungah a chiah i cu Khrih Thlarau kan ngeihnak thawngin Pathian hi ka pa tiah kan auh kho ee ti kan Pathian min thangṭha ko seh. Cucu te cu zumtu kan sinak i amru cem a si. Zumtu hi uktu ngei lo kan si lo. Atu ahcun kan chungah hin uktu a kan hruaitu lam a kan hmuhsaktu a duhnak tangah kan um khawhnak dingah Khrih Thlarau kan chungah Pathian nih a kan chiahpiak. Cucu Thiang Thlarau ruangah cun pei acu kan chung ummi Khrih Thlarau ruangah cun pei Pathian hmai ah hin miṭha tiah Pathian nih a kan cohlan si cu. Kan chungah ummi cu Khrih Thlarau ruangah cun pei miding mifel tiah Pathian nih a kan cohlan a si cu. Cu kan chungah ummi Khrih Thlarau ruangah cun pei kan thi zongah Pa sin kan phak lai nak ding a si cu. Cucaah Galatia ngan pahnih a me pakul fian loin zumtu si khawh a si lo. Johan nih timi cu Khrih thlarau a ngei lomi cu Pathian ta an si lo ee a ti. Khrih thlarau kan ngeihmi hi Pathian ta kan si hmelchunhnak a si caah kan ngeihmi vialte lakah hin kan chung ummi Khrih thlarau kan ngeihmi nakin a ngan deuhmi vawlei cungah pakhat hmanh um lo. Cucaah ni na cu Khrih thlarau aan uktu na comi hi vawlei cungah mirum bik, hlawhtling bik, vawlei cungah nun man ngei kan timi cu na chung kan chung i uktu Khrih thlarau kan ngeih hi si kan Pathian min thang ṭha ko seh. Bawipa ṭha tuk cucu mi vialte nih ngei hna seh ti hi Pathian na duhmi si. Cu uknak tang ah cun um hna seh, cu hruainak tang ah cun um hna seh ti hi Pathian nih a duhmi a si. Nihin ah hin na duh zet tangka ngei ko. Na duhmi motor cit ko. Na duhmi business tuah ko. Billion na duh ma ngei ko. Vawlei dihlak na duh ma ngei ko. Na chung i Khrih thlarau na ngei lo ah si ahcun zero na si Pathian hmai ah. Cu tluk in Khrih cung i kan cung i a kan uktu Khrih thlarau ngeih hi a biapi taktakmi thuhmi ro thil a si. Cu cu thuhmi ro thil a si caah mi nih vawlei mi nih an hmu kho lo. Vawlei mi nih an thei kho lo. Aho nih dah theih? A ngeitu nih kan theih cu. Cucaah cun dakaw hi pa hi cu thil man sung cu aa va hmuh tikah a thil vialte a zuar dih hna. Mi nih an zohnak ah cun hi pa hi inn zong a ngei ti lo, lo zong a ngei ti lo, thil puan ṭhi ṭha zong a ngei lo, eidin ṭhi ṭha zong a ngei lo tiah mi nih an hmuh ko. Sihmanhsehlaw amah nih aa hmuh ning ah cun keimah nakin mirum an um lo ti si cu. Zeicahtiah a chungah khan anmah ngeihmi vialte nakin a man a sung tukmi ro thil cu pei aa chiah cang cu. A sunglawi cucaah cun a ngei lomi hi a zei a poi hnga maw? Inn a ngei lo a zei poi hnga maw? A ngei lomi kong ah a buai lo hrimhrim zeicahtiah mah vialte nakin a man a sung deuhmi ro thil a ngeih cang ca si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Nihin ah zeidah biapi bik kan chia? Biapi bik i kan chiahmi hi kan chungah hin Khrih ukmi Khrih thlarau a ngeimi kan si ding hi a biapi. Cucu vawlei mi nih an thei kho lo ee. Vawlei mi nih an hmu kho lo. Aho nih dah kanmah nih kan theih caah hin vawlei mi nih hin mihrut minga an kan doh zongah hin kan zei a poi lonak cu ro thil kan ngeih cang ca si cu. Ni na hin ro thil na ngeihmi hi nangmah nih na theih ca hin naa lawm zungzal lai. Na si a fa zong kan si a fa zong ah kan i lawmhnak cu ro thil a ngeimi kan si ca si cu. Kan dam lo ko zong ah hin dam lo nakin a man a tam deuhmi ro thil kan ngei ca dawh kan i lawmh khawh cu. Pathian kan thangṭhat khawh, Pathian ṭhatnak kong kan chim khawhmi hi ro thil a ngeimi kan si ca si. Mirum bik kan si kan i hngalh ca si cu. Cu ro thil ngeih cu zeihmanh nih a chut kho lo. Kuatkhat Johan ngan pathum he pakhat Pathian nih zeitluk in dah a kan dawt ti hi ruat hmanh u law a ti. A kan dawtnak kha a ngan tuk caah Pathian fa tiah ti kan si ee. Pathian fa tiah ti kan si ti. Pathian nih ka fa tiah kan auhnak cu a zeidang kong ruangah si lo. Thlarau in hrinmi a fa kan si ca si cu. Pathian cu zeidah si? Thlarau a si. Cu a thlarau kha kan chungah chiah a si cang caah Jesuh Khrih ka khamtu le ka Bawipa si te kan zumh bakin Khrih thlarau a thiangmi thlarau kha kan chungah chiah a si cang caah cu thlarau simi Pathian nih khan a kan zoh tikah ka fa tiah kan auhnak si cu. Cucaah cun zeitluk mi van ṭha dah kan si. Pathian nih ka fa ti auhmi kan si. Pathian fa ti lawng hmanh si loin a sin kan si hrimhrim. Hi ruangah hin vawlei nih a kan hngal lonak cu a si ee. Vawlei nih hin an hngal kho lo. Zeicahtiah thuhmi ro si cu. A lang lo cu. Hihi tiah kan ngeihmi hi va piah awk ṭha lo cu. Zeitluk mirum kan si hi vawlei nih an hngal kho bak lo cu. Pathian zong kha an hngal lo. Pathian a hngal lomi nih cun hrin a si ve lomi nih cun kan chung i ngeihmi hi an hmu kho lo. A hmuh ve lomi nih cun an hmu kho lo cu kan ngeihmi cu. Cucaah cun nihin ah hin u le nau hna zeitluk in dah nang le kei hi mi vanṭha kan si. Nangmah le keimah ṭhatnak pakhat te hmanh a tuah bal lomi nikhat chung kan khuaruahmi vialte khi powerpoint ah kah u selaw kanmah lila hmanh a zoh ngam lo dingmi kan rianṭuan hawi hna hmanh he ṭhi ṭha hmanh in aa rem kho lomi si lo maw? Rianṭuan hawi cu um seh kan chungkhar chung hmanh ah hin voi zeizet dah kan lung kan i hmuh lo le kan sualnak kan i kawl. A cu bantuk minung cu Pathian nih hin ka fa tiah kan auhmi a sunglawi tuk. Zeizong vialte a sermi a sertu Pathian, zeizong vialte cung nawl ngeitu a thiangmi Pathian kha a nangmah keimah i ka pa ti kan hei auh khawhmi te hna hi a mak kho. Pathian hi ka pa tiah kan auh tikah a ning a zak bal lo. Pathian a ning a zak lo. Nan mui he nanmah te hna nih maw ka pa te nan ka auh ve. Nikhat hmanh ṭhatnak a tuah bal lomi nan ziaza le ka ziaza zong aa khat lo. Nan sining le ka sining zong aa khat lo. Ka pa tiah ka au hlau tiah a ti maw? Ka fa tiah a kan auhnak hin Pathian a ning a zak bal lo ti kan Pathian min thangṭha ko seh. Cucu zei ruangah ro thil a ngeimi kan si cu? Man tah khawh lomi a ngeimi kan si cang ca cu a ngeimi hna cu ka pa te kan hei auh tikah Pathian hi a ning a zak lo ee ka fa tiah kan auh. Thla kan cam tik zong ah hin kan thlacam a kan ngaihpiak i kan thlacam a kan leh ca kan Pathian min thangṭha ko seh. Pathian uknak tang i um, thlarau uknak tang i um cu hna he a ngam kho tuk. Roma ngan pariat am he 14 chungah Pathian thlarau nih a hruaimi hna cu Pathian fale an si. Pathian nih a pekmi hna thlarau cu sal i aan canter ṭhantu hna ding thlarau a si lo. Ther lengmang le phang lengmang in nan rak nunning ah an kalpitu hna ding zong a si fawn lo. Pathian fa a kan sertu ding tu kha a si i amah nih cun Pathian kha ka pa ka pa tiah a kan auhter khawh. Thlarau hruaimi vialte hi Pathian fale kan si caah Pathian hi ka pa ka pa tiah a kan auhter ee. Bible translate an tuah tikah hin King New James King James Bible hi Bible chungah translate tuah bak loin original pakari bakin mula bakin chiah dingmi word pali um. Cu chungah pakhat leh bak lo ding an timi cu aba aba ka pa ka pa tiah kan timi hi si cu. Kawl zong nih khan amba amba an ti. Mirang khoika hmanh nih hin an leh bak lomi cu hallelujah te hna aba te hna Satan te hna an leh lomi si. An chiah bakmi si. Zeicahtiah Judah mi hna nih hin pa an auhnak ah hin kannih annih cu hringtu zong hi hringtu hi aba ti an auh cu maw? A dang an pa le ṭhian auhnak hna dangdang hi a phun min dang a um dih i asinain hringtu pa hi cu aba ti a si caah makha kha an thleng ti lo. Kannih Laimi cu a kan hringtu zong ka pa kan ti, kan pa le ṭhi zong ka pa kan ti, kan hmuhmi paoh he a samarang paoh cu ka pa kan ti dih ko hna cu. Dirṭi hna selaw aho set khi dah kan hringtu ka pa ti cu aho nih an theih lai. Kan bia zong hi a sifak bak cu. Ka pa ti lawng si tikah a zei set ti dah kan hringtu ti mi nih an fiang kho lo hrimhrim. Cucaah Hebrew mi hna nih Bible an leh tik hin Abba timi hringtu hi cu leh an duh lo. Cucaah hika hin ka pa tiah auhnak nawl kan ngeih a timi hi nangmah le keimah zong hi vawlei hrinmi si loin thlarau in Jesuh Khrih a thi thawh ṭhannak in thlarau in hrinmi kan si caah Pathian hi zalong tein ka pa tiah kan auh khawhnak si. Hrin hnihnak thlarau in hrinmi a simi paohpaoh nih Pathian cu zalong tein ka pa ti auhnak nawl kan ngei. Zeicahtiah rothil thuhmi rothil a ngeimi kan si caah a si. Biakam hlun chungah thlarau rianṭuan ning tawi tein ka vun chim hmanh lai. Biakam hlun chungah hin thlarau thiang thlarau a rianṭuan ning khi a fiang taktak in nan vun langhtermi cu zeidah si ti siah cun Abraham kha a fapa Isak kha nupi ṭhit a zat cang caah Isak hi kamhmi fapa a si. Cucu nupi ṭhitnak ah va ṭhit piak dingin ahodah a thlah ti cun a salpa a thlah. a salpa a thlah. A va kal i a salpa nih cun a fapa i a nupi ding caah khan Bawipa rak ka bawm ko ka tu he ka he ka hin ka la ka kalauk he keimah he ti a kan pe i a rami kha site seh tiah Pathian sinah he tiah vei a fapa Isak hi Abraham a fapa Isak nupi caah tiah thla a cam. Cu tikah a tawinak kan chim si ahcun Rebecca cu a ra tikah ti a dinh hna an tu le an kal an kal awk le minang ti a dinh hna tikah aw Pathian nih ka thlacam a ka ngaih a ka ngaihpiak a ka leh a ti i aa kenmi chung kan tumbul hna tonh kha aa chuah i a hna a tonh tlawmpal ah a kutdong hrolh pahnih kha chuah i kutdong hrolh kha hrolh i cu hnu lawnglawng ah a lehkhan hnu lawnglawng ah bia a ruah cucu an phung si. Bia i ruah hlan ah thil pakhat khat pekmi i lehkhan hnu ah bia khe kal. Atu zong nupi ṭhi tam cu kan hman lengmang si lo mei. Innkainak ah zeidah nan i ken ti phun mah lo cun bia zeihmanh kan chim lai lo kan ti lengmang mi ke anmah chan lio i thil si cu. Mah kha laksawng aa kenmi kha a vun cohlan caah khan na pa ho dah si zeitin dah si a vun ti tikah khan cu a salpa nih cun cu a fapa cu a fapa simi Isak ca cun nupi kha a ṭhitpiak ee ti. Hi nih zeidah langhter ti si ahcun Abraham cu pa Pathian a si. Isak a fapa biakam fa simi cu Jesuh Khrih a si. A sal min langhter lomi hi Thiang Thlarau a si. Jesuh Khrih nupi kan si khawhnak dingah Jesuh Khrih ṭhitmi kan si khawhnak dingah ahodah rian a ṭuan peng Thiang Thlarau a si. Cu Thiang Thlarau nih cun rian a ṭuan kan thinlung in ka a kan kingh. Thinlung in ka kinghnak ah kut donghrolh hna kan pek, hnakaih hna kan pek. Hi fapa hi zeitluk mirum dah si ti hngal hna seh ti kha kan chimh. Cu tikah a salpa sinah cun a va kal i Jesuh Khrih a simi Isaac fapa Isaac le Rebekah kha an i um. Cucu Thiang Thlarau i rian a ṭuan ning si. Nihin ni zongah hin Pathian bia in zumtu tampi thlarau nih kan thinlung ka kan king. Pathian hi ka pa tiah au ve hna seh tiah kan duh. A ngeihmi vialte hi ngei ve hna seh tiah kan duh. A chungkhar si hna seh ti hi kan duh. Pathian bia nih hin ni caan ah hin kan dihlak te kan thinlung in ka kan king. Cu thinlung in ka kingmi Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha cu na cohlan a si ahcun nihin ni ah nang le kei cu Jesuh Khrih thawngin Pathian fa sinak kan co i Pathian a ngeihmi vialte rothil hi kanmah ta a si ti kha hika hin vun langhter ka duhmi a si. A donghnak kan vun kal lai. A donghnak ah cun zeidah a si ti si ahcun vawlei cungah hin hi thuhmi rothil nakin a biapi deuhmi zeihmanh a um ti lo ee. Vawlei cungah ṭihnung a si bikmi hi zeidah si ti si ahcun biak nu hrinnak lawngin hrin i Pathian biak hi si. Khatelen kan chim si ahcun thlarau hrinnak tel loin nu hrinnak in Pathian a biami hi ṭih kan nung taktak. Cucu biaknak minung ti auh si. Cu biaknak minung hna nih cun Pathian nih kawl loin anmah nih Pathian an kawl. Thil ṭha tuahnak in an kawl. Maw a phunphun anmah le zuamnak in Pathian an kawl. Cucu biaknak minung tiah auh an si. Cu hna chungah hodah aa tel? Judah mi an i tel ve cu. Cu Judah mi an i tel caah Judah tlangval pa nih voikhat cu Jesuh Khrih kha saya vancung pennak chung luhnak dingah hin zei thil ṭha dah ka tuah lai tiah a halnak kha biaknak minung a si ca si cu. Cu bantuk minung cu ṭih an nung taktak. Cu bantuk mi hna nih khan tu Jesuh Khrih kan Bawipa vailam a tahtu mah tu hna he gangster an si lo, zurian si lo, mifir dami an si lo, biaknak minung nih na kon thahmi si cu. Biaknak minung nih an doh, vailam an thahmi si. Zeitluk tiang dah biaknak minung hi ṭih an nun ti si ahcun Jesuh Khrih a thihnak in a thawh ṭhan tikah khan a tho ṭhan timi ho din a hmasa bik a theih. Mary le Magdalene kan ti lengmang mi kha si lo. Au na hmasa bik a theih. Biaknak minung hna nih Jesuh Khrih thlan cawngtu ding an chiahmi hna Rom ralkap pawl nih an theih cu hmasa bik ah. An theih tikah Judah biaknak pawl upa pawl an rak ra i hi kong hi khoika hmanh an chim lai lo. Nan chim nan chim lai lo i tangka nan duh zat kan in pek hna lai. Biaknak minung hi an mak taktak an thluak zong a ṭha tuk. Cu bantukin biaknak minung a rak si ve mi cu hodah si? Paul a si. Paul zong cu nu nu hrinnak lawng in Pathian a biak caah a biaknak hi a ṭanh tuk, thih ṭanh in a ṭanh. Cucaah Khrihfa mi kha hmun kip ah a hrem hna. Sihmanhsehlaw hrin hnihnak thlarau in cunglei in hrinnak a vun ton tikah Jesuh Khrih nih a vun thlen tikah cun Filipi ngan pathum he pariat Khrih cu ka co khawhnak hnga le amah he cun kan i pehtlaih khawhnak hnga amah ruangah cun zeizong vialte hi ka hlonh dih hna an dihlak in hnawmtam ah ka rel hna ee ka fim ka fimnak te hna ka cawnnak te hna ka degree te hna maw ka phungbia thiamnak te hna pawl vialte hi ro thil conak ding ro thil thuhmi ro hmuhnak ding a si ahcun a kha vialte kha cu zeiman ka rel lo i hnawmtam men ah ka ṭhiah hna te Cu tluk cun rothil a comi kha tehte a vun khan. Korin kuat hnihnak ah khan zeitin a vun ti? Annih cu Hebru mi an si maw? Ka si ve. Israel mi an si maw? Ka si ve. Abraham tefa an si maw? Ka si ve. Khrih sal an si maw? Annih nak an sal ṭha deuh ka si. Mi hrut ko ka lo ai ne. Anmah nakin fek deuh pi in rian ka ṭuan. Thong voi tam deuh ka tla. Tuknak voi tam deuh ka ing. Thihnak ing dengmang in voi tam deuh ka um. Voi 30 le voi kua tuk ding timi kha Judah mi sinin voi nga ka in. Rom mi nih voi thum an ka tuk. Voi khat lungcheh an ka lungcheh ka in. Tilawng rawhnak voi thum ka tong i voi khat cu suimilam 24 chung ti ah kan tang. Ka khualtlawnnak ah hin voi tampi tilian ṭihnung ka ton. Mifir ṭihnung ka ton hna. Ka phun hawi Judah mi hna sinah le Jentail mi hna sinah harnak ka hmu. Khuapi chungah khuapi chung i ummi thil ṭihnung ka ton hna. Ral ramlak ah ramlak i ummi thil ṭihnung ka ton hna. Rili chungah rili cung i ummi thil ṭihnung ka ton hna e. Ka hawikom taktak ka rak a rak sik a rak si lo mi hlennak kha ka huah tawn. Rianhrang ṭuan awk a um tawn. Zan it loin voi tampi ka um a herh tawn. Tihal le rawlṭam in voi tampi ka in. Rawl ei awk ngei loin le dornak ngei loin puan ngei loin ka rak um tawn. Cun a dang zeihmanh cu chim, chim loin Khrihfabu zawn ka ruahnak nih nifatin a nen in a ka nen ee. A nunnak ah rothil a co cang caah cu harnak vialte cu a tuar khawh hna, a in khawh hna. Zeicahtiah a chung a tah khawh lomi rothil a ngeih cang caah a si. Nihin ah zei bantuk dirhmun kan si zong ah Paul i a harnak vialte kha vun zoh hmanh u. Sihmanhsehlaw a chung a ngeihmi he tahchun ahcun zeihmanh a si lo. A cakuat a thi lai nak a ṭialmi cu i lawm aw zungzal in i lawm aw te. Zeicaah rothilnak a ngeih cang ca cu nakin a ngan deuhmi lawmhnak hnangamnak um ti lo ee. A harnak nih a tei kho lo cu rothil a ngeihmi cu. Jesuh Khrih zultu hna, zultu vialte hna, cheukhat cu an hngawng an tan hna, cheukhat hluai nan tan hna, cheukhat cu mei nan khangh hna, cheukhat chiti an reu hna, lung in an cheh hna, harnak phun tling an tong. A cheu cu nihsawhnak fungtuknak an ing i a cheu cu teminnak le thongtlaknak khan ing. Lung in an cheh hna, hluai in an cheu hna i a cheu an chuah hna. Vainam in an thah hna. Tuphaw le meheh phaw i ai in an vak niapma pe. Hremnak le serhsatnak kha an ing. Vawlei hi an caah umnak ah a ṭha theng lem lo. Ralzam bantukin ramlak le tlang ah an zam i vawlei tang lungkua le khor ah kua an sa. Hi mi vialte hna hi an zumhnak ruangah hin zeitluk in dah thangṭhat awk an tlak. Asinain Pathian nih a kamhmi hna thil kha an hmu hmanh an hmu lo. Zeicahtiah kan caah Pathian nih khuakhannak ṭha deuh a ngeih caah a si. Annih kha kanmah he lawng in tlinnak a hmu kho ding an rak si. Zultu vialte hna an thih ning vawlei hi an ca umnak a ṭha lo ralzam bantuk an si. Sihmanhsehlaw vawlei ah an co awk a simi hmanh an co lo ee. Sihmanhsehlaw hinak a ṭha deuhmi khua ah khan Bawipa nih a kan khaan piakmi um ko ee. Cu ro thil cu kan ngeih cang caah vawlei ah Zei bantuk dirhmun kan si zongah cu kan ngeihmi rothil ruangah cun kan i lawm zungzal ko. Cu rothil ruangah cun cu rothil aa hmuhmi kan sinak ruangah cun vawlei i kan ngeihmi kan tuar kan imi thil vialte nakin cucu a biapi deuh. Cu nakin a biapi deuhmi vawlei ah um lo ti kha nihin ah hin thuhmi rothil timi kong he thazaang pek kan duhmi hna si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh.